Mayong gabi sa tuwang tanan mga kaigsuunan. Welcome sa atong daily dose of God's Word. Another night nga kita mag-uban na lang sa pagtuon sa pulong sa atong Ginoo. So for 1 week, last week, wala gyud ta naka pahigayon sa atuang Bible study every night. But hopefully, this week mahimo tang magpadayon and we will continue this ministry sa pagpalagana pagyud sa mga maayong pulong sa atong buhi nga Dios. And I hope we will be learning something again tonight. So, by this time, akong gihangyo ang tanan, akong mga kaubanan, alang sa pagduol para sa usa ka awit. Gidag na mo ka, o Ginoong Jesus, nga nagpakamatay ug nabanagayon. Alleluia, alleluia, mahimayaon ka. Alleluia, alleluia, dasiga kami. Salamat, O Diyos, kay kahayag ikaw, nga nagtultol ka namo sa kaluwasan. Alleluia, alleluia, mahimayaon ka. Alleluia, alleluia, dasiga kami. Dasiga kami, ug sa gugma puna, kay kalag namo na nga mabugnaona. Alleluia, alleluia, mahimayaon ka. Alleluia, alleluia, dasiga kami. Amen, amen. Thank you for that wonderful song. Amen. And by this time mga kaigsuunan, akong gihangyong tanan to please open your Bibles with you. Ako mga kauban po diri sa Panimalay, I ask you to open your Bibles with you sad para atua kining tan-awon ang pulong sa Ginoo nga atong pagatun-an karon nga kagabhion. So our text for tonight is found in the book of Ephesians chapter 4. Intended unta sa ato is chapter 4 verses 4 to 16. Pero I think we would concentrate lang sa chapter 11 paingon sa chapter 16 mga kaigsuunan para tuwag yung matagaag pagtagad ang ato ang tema karon nga takna sa kagabhion. So the title of our Bible study is Surviving and Thriving. Surviving and Thriving. And our text, we will read ang Ephesians chapter 4 verses 11 down to verse 16. And I think this is a very important lesson nga atong matun-an sa atong kinabuhing Kristohanon. The Bible says in verse 11, and he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ, that we henceforth be no more children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine, by the sleight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. But speaking the truth in love, may grow up into him in all things, which is the head, even Christ, from whom the whole body fitly joined together and compacted by that which every joint supplieth, according to the effectual working in the measure of every part, make it increase of the body unto the edifying of itself in love. Magampo ta, amahan nga langit nun.
Salamat, Lord, for allowing us to have another opportunity, Ginoo, nga makatuon sa imong pulong. Thank you, Lord, for 1 week. Wa gid mi naka Bible study last week, but thank you, Lord, kay you have allowed us again to be together para mahimong magtuon sa imong mga buluwanong pulong, Ginoo. I pray, Lord, that you would open opportunities more sa amoa nga mas mailhan ka namo, Ginoo, that we could align ang among mga kinabuhi sa imuhang plano ug kabubuton. We pray, Lord, that you would bless. We pray, Lord, that you would guide us because we grope in the dark without the light that you would give us. Ikaw maghatag ka na mo kadaugan tonight. In Jesus' precious name, gipangayo na ko ang tanan. Amen and amen. Amen. Surviving and thriving. Kana mga kaigsuonan is atong ginabuhatanan. We wanted to survive, and by wanting to survive, we thrive. We exert all effort, mga kaigsuonan. Especially if there are some challenging situations sa atong mga kinabuhi, ato yung ma-discover nga gusto pa gyud tang mabuhi. We struggle to survive. And even in the animal world, mga kaigsuonan, there is the instinct para mo survive ug mulahutay. Now, the question tonight, how about sa ato ang kinabuhing Kristohanon? How about sa atong pagpangalagad sa Ginoo? How can we survive? You know, every day, mga kaigsuonan, there are thousands of people who are being added to the church. But the sad reality is, at the same time, there are also thousands of people who are going away from service sa Ginoo. Ato makita, mga kaigsuonan, daghan pong gabackslide. Daghan pod ang nitalikod sa pagpangalagad sa Ginoo, mga kaigsuonan, for bunch of reasons. Daghan og mga rason, mga kaigsuonan, na ay rason tungod sa problema, na ay rason tungod sa panginabuhi, na ay rason because married with someone nga dili magtotoo, na ay rason, mga kaigsuonan, because lack of supplies sa ilahang mga kinabuhi, or even there are times that there are churches that being closed. Mauna nga wala na po'y kaadtuan ang mga katawhan, and it is a reality nga kada adlaw nato nga pag-atubangon, mga kaigsuonan. And maybe next day you will be the one who will face the challenge that would give you ito unsa ka og muundang nako pagsimba. And I hope, mga kaigsuonan, we will survive. And we must strive, mga kaigsuonan, para ato yung maangkon ang paglahutay sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. And I hope, in spite of all the challenges ato ang mga kinabuhi, we will look at it as a blessing, mga kaigsuonan, that will be our stepping stone alang sa pagkabot pagyud greater heights alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Now karon, mga kaigsuonan, atong taon karon, ang suggestion sa ato ang teksto, how can we survive? Unsaon nato para mulahutay ta sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Mga kaigsuonan, sa diha nga ang atong Ginoo misaka sa langit, naghatag siyag mga regalo. If you would look at our text in Ephesians chapter 4, mga kaigsuonan, in verse 8, at tras tagamay sa verse 8, the Bible says, "Wherefore he saith, when he ascended up on high," so when he go up to heaven, nisaka na ang atong Ginoo sa langit, he led captivity captives, meaning he brought with him all the Old Testament saints nga mga nangaluwas nga nakaangko na gyud og final payment sa ilahang mga sala to the death of Christ. And pagsaka niya, mga kaigsuonan, and gave gifts unto men. Sa ato pa, ang mga gibiyaan ni Ginoong Hesus, ang church, wala niya gibiyaan nga nag-inusara. First of all, the Holy Spirit was sent instead of the Lord Jesus Christ. Pero ato makitaan, beside the Holy Spirit, mga kaigsuonan, naapoy gihatag ng mga regalo ang atong Ginoo before sa nisaka sa langit. And what are these gifts? And in our text in verse 11, and he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. In our time today, mga kaigsuonan, ang apostle nga naata are the missionaries, because the word apostle means
sent one or missionary. But we don't have apostles in the sense just like the 12. Okay? The sense just like the Apostle Paul, Apostle Peter. We don't have apostles like them who write the Bible, who write scriptures. Wala tayong mga apostol nga susama nila who are an actual witness of the death and resurrection of the Lord Jesus Christ. So wala na sa tuang panahon karon. Ang atuang mga apostles ron are mga missionaries, people who are sent to proclaim the gospel to other places. In that sense, I can be also called an apostle, pero dili susama sa pagka-apostol adtong 12 and the Apostle Paul, but in the sense nga sent one. Okay? Kaya kanang magong missionary, that is the same lang iyahang gitawag nga root word sa missile. Missionary, missile, something that is sent. The same sense ang apostle, gipadala mga kaigsuonan. And ato makitaan some prophets. And ato makita nga na ay two kinds of prophets. Ang first prophet mga kaigsuonan, those people who are telling what will happen in the future. You see, and we don't have that prophets anymore today, mga kaigsuonan. Kay when the Bible was finished, the revelation from God also ceased. Nanantay written revelation ang atong tun-an karon. The other kind of prophet are those who proclaim the word that are already recorded and written. So, ato makit-an, wala na tayo propeta nga katong mga prophet who will tell what will happen in the future. But, we have prophets today who can know what will happen in the future through the written word of God. Wala na bag-o nga revelation mga kaigsunan, but we go back in the revelation from the scriptures. Ngun pa niya, and some evangelists, and we have a lot of evangelists in our time today. Evangelists are people who evangelize, who go to places and proclaim the gospel of Christ. And some pastors, me myself, I am a pastor mga kaigsunan, and we know a lot of pastor and teachers. And I hope by the grace of God, when you meet your pastor, when you meet some evangelist or your Sunday school teacher, I hope imong ibutang sa imong unahuna regalo biya ni sa Ginoo. They are gift from God. Regalo sa Ginoo ang ato ang mga leaders and atong mga workers sa simbahan mga kaigsuonan. They are not just full-time workers for a living. They are gift from our God. You see? And atong makitaan, we must treat these people as gift, precious gift, gikan sa Ginoo. And what is the purpose of this gift? Para mo survive ang simbahan. Para mo lahutay ang simbahan mga kaigsuonan. Kay, kung tanawin mo ang verse 11, close connection sa verse 12, what is the purpose of the people mentioned in verse 11? Verse 12, for the perfecting of the saints. So meaning, those gifts, kaning mga pastors, teachers, evangelists, ato makitaan mga kaigsuonan, they are there for the perfecting. What does it mean kaning perfecting of the saint? Unsa may pasabot ani pastor? Ang pasabot ani mga kaigsuonan is for the equipping, para ma-equip ang mga saints. Who are the saints? The people who believe in the Lord Jesus Christ. Mga tao nga nagsalig og nagtuo sa atong Ginoo ug manuluwas nga si Hesukristo. Those people who are already set aside for Christ, nga iya na ni Kristo mga kaigsuonan. So ato makitaan that these people gift from God are to equip the saints for the work of the ministry. Now listen carefully. Every member of the church are ministers. Okay? Every members of the church are ministers. And pastors and teachers, they are there to equip the ministers. Tanawa akong bason pagbalik ha. For the perfecting of the saints. So meaning, ang mga tao sa simbahan. For the work of the ministry. So why we need to equip the saints? For the work of the ministry. Meaning, every member of the church, you have a work in the ministry. That's why pastors are there to equip you. Pastors are there para i-recharge kamo mga kaigsuonan. We must be recharged sa ato ang pagpangalagad sa atong Ginoo by the preaching of God and also by the power and mighty work of the Holy Spirit in our lives mga kaigsuonan. And for the edifying of the body of Christ. So mabuild up
ang body of Christ, meaning ang simbahan, mga kaigsunan. You see, so I hope by the grace of God, if you need to be built up, if you need to be equipped, if you have some doubts sa imuhang mga kinabuhi, mga kaigsunan, you come to God. And remember this, most of the time, ihatag sa Dios ang wisdom sa mga regalo nga iyang gihatag, meaning the people whom He placed in the ministry. Nato makitaan mga kaigsunan, preachers and pastors, they are not functioning through their own wisdom. There is wisdom from God nga ginahatag niining mga tawhana, mga kaigsunan, for them to really function well. And by the grace of God, can be a blessing sa matag usa kanato. And ato makita, and we can survive sa atong pagpangalagad sa Ginoo if we will be equipped by the gift nga gihatag sa Ginoo. Remember this, dili gid na pwede mo ingon ang tawo nga ay di na ko moadtog simbahan kay di na ko magsimba, magampo lang ko sa akong balay. Dinhilan ko mga lagad sa Ginoo sa akong balay, di gid na pwede, mga kaigsuonan. That is a big lie from the pit of hell. Nga naman, how can you be equipped? How can you experience the gift nga gihatag sa Ginoo if you will not be part of the church, mga kaigsuonan? You see? So I hope pinaagis gracias Ginoo ato nang ma-realize, mga kaigsuonan. And we must let these people do their job according to their calling. And verse 13, hangtod kanus aman, nga naman unsa may purpose ani, nga naman nga gitawag nga dapat ang build up, dapat ang ma-equip. Verse 13, till, so na katapusan, till we all come in the unity of the faith, meaning unity in the faith. You see? Karon sa atong panahon karon, daghan kay klase-klaseng pagtuo ang mga tao. Diba? Kasi klaseng mga relihiyon, kasi klaseng pagtuo. But by the grace of God, mga kaigsuonan, one day there will be a unity of the faith. Usa na lang atong gituuhan. And ang atong gituuhan, mao na gyud ang kamatuoran. And we will have one pastor, and our pastor is the Lord Jesus Christ Himself. Nato makitaan, and the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, and the measure of the stature of the fullness of Christ. Maybe we have different gifts. When I say gift karon, meaning atong mga spiritual gift, atong mga area of expertise na nagagamit as Ginoo simbahan, we have different calling, different vocation, different gift para sa service, mga kaigsuonan. But we have one goal. We share one goal. Unsa man ang goal, pastor? Ang atong goal is to be like the Lord Jesus Christ. Mahimot ang susama ni Jesus Christ, mga kaigsuonan. And I hope by the grace of God, you desire to be like the Lord Jesus Christ. Mag-desire ta nga mahimong susama ni Ginoong Hesus, mga kaigsuonan. Nganuman, until dili pa ka pareha ni Jesus Christ, mga kaigsuonan, there is always a place for growth. Mao na bisan pag 80 anyos na kang nangalagad sa Ginoo, you can still grow, mga kaigsuonan. Why? Because our aim is the Lord Jesus Christ Himself. You see? And now, atong tanawon ang verse 14 sa ato ang teksto, that we henceforth be no more children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. Very, very sad that there are a lot of people in our time today who are using the word of God to deceive, para lang mangilad, for their own goal, for their own benefit. You see, gihimong negosyo ang pulong sa Ginoo. And I hope atong makita, mga kaigsuonan, when we grow to be like the Lord Jesus Christ, we grow in our wisdom, we know the Lord Jesus Christ more, dili na ta mailad sa mga craftiness o sa mga wind of doctrine nga nagkalahi-lahi. Di ba ang wind nagkalahi-lahi? Mura bitog, hala, asa lang mo banda ang hangin. Mura inanapod ang doktrina sa daghang mga katawhan karon, mga kaigsuonan. And very best way to avoid yourself nga mailad ni ana, and hence you will survive sa imong pagpangalagad sa Ginoo. You will not be driven to apostasy, is to know the Lord Jesus Christ more. Grow in your wisdom. Grow in your knowing sa person of the Son of God, mga kaigsuonan. You see, kinahanglan kang makabalo kung unsa ang imong gituuhan o ngano kini imong gituuhan. Di ba? Pananglitan. Unsaon man maluwas? Tubag ay pinaagi lang yung pagtuo. Nganong pinaagi lang mang yung pagtuo?
And most of the people sa atong panahon karon, professing Christians, they know what they believe, by faith, by grace, para maluwas. Pero, when you ask why you believe it, they cannot articulate why. And that's a big problem, mga kaigsunan. Christians must know what they believe, unsa ang gituhan, and why they believe it. Ngano kana matong gituhan? What are the evidences? What does the Bible say about this matter? Importante kayo, mga kaigsunan. Kinahanglan nga dili ta ng blind faith. Mabitaw na sa tuwang simbahan, no? When the pastor is preaching, everybody is allowed to open the Bible and really look at the Bible. Og nabagid na sa Bible na yung ginaistorya, and you are free to study your Bible yourself. Kabalo ba ka, mga kaigsuunan, nga dili man sa pagpangdaot sa ubang mga relihiyon, no? Paraning mga iglesia ni Kristo, bawal na sila magbasag Bible nga sila lang. If they will read the Bible, mga kaigsuunan, kinahanglan abayan og pasugo magasin. Kaning gitawag nga mga Jehovah's Witness, pag magbasa silang Bible, kinahanglan ang ilang basahon katong ilang translation, New World Translation, og abayan dayon og Watchtower Magazine, ilang mga publications. You see? But to us, mga kaigsunan, we are free to read the Bible for ourselves. And wala may, dili man mahadlok ang mga pastor nga mobasa mo Bible nga kamukha mo nga naman, wala man tayo ginatago. Open ang kamatuoran sa matag usa, mga kaigsunan. You see, that's why we need to know what we believe. Muna, as a pastor, I am telling you, do not accept everything I say. You must confirm it in the Bible and then accept it kung ma-confirm sa pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. It's very, very important. Kay dili ta pwede magpailad lang sa daghang mga false teachers in our time today. We must have a copy of the scripture, and by the grace of the Holy Spirit, guide us to know and understand the things that are written in these words. Now, look at this in verse 15. Tanawa ang giingon sa pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. But speaking the truth in love. It's very, very important. Speaking the truth in love. We can survive sa itong pagpangalagad sa Ginoo if we speak the truth in love, and people who are teaching us, they are speaking the truth in love also. Kay kabalo ka, no? Bisan pag unsa pa ka tamis sa kamatuoran, kung isagpa sa imuha, di yung kaganahan. Diba? Ang old illustration nga ko ang gisulti sa inyo before, ug na kay iring nga gutom, nga paborito gid taon niyang piniritong isda, dakong budlisan gisugba, ganahan kay iring. Pero kung atong iring tagaan nimo sinugbang budlisan, unya imo ding isagpa sa iyang naong, ay mudagan yun ang iring, di gid siya mudawat. You see, inana gyapon ang mga katawhan, mga kaigsunan. Sa pag unsa kalami o katami sa kamatuoran, ang kamatuoran mohatag sa imong kagawasan, but if you will not speak it in love, imong isagpa sa mga tao ang kamatuoran, imong idapal sa ilahang daong ang kamatuoran, let me say this to you, more likely they will hate the truth because they think nga ang kamatuoran ikaw, because we are embodying the truth. So unsaon man nato pag-represent ang truth, mga kaigsuonan. Remember biya mo, katawitang sa Acts chapter 16, there was a young damsel nga nagsigig sunod-sunod kang Apostle Paul nga nayawaan siya. Nya sa isa gingon nga, these are the servant of the living God. These are the servant of the living God. You see, pero nayawaan siya. Katong maong batanon ni babae known as a fortune teller. Sultian di ka, mga kaigsuonan, delikado kayo kung ang kamatuoran mugawas sa baba sa taong dautan. Delikado kayo kung ang kamatuoran mugawas sa baba sa taong dautan. Nganuman, kay ang pagtuo sa mga tao, kanang ang kamatuoran walay gahom, kay tanawa ang kinabuhi anang nagsulti, wa na usab. You see? That's why the Apostle Paul rebuked that young girl, and gipahawa niya ang dautan. Maunang nga preso sila. No, ato makita, mga kaigsuonan, nga kita pod
it will be very, very dangerous if our lives is not transformed by the truth and we still speak the truth to people. Kay abi nila, kita ang nagrepresent sa kamatuoran, abi nila ang atong kinabuhi, maoy mahimo nilang kinabuhi kung mudawat sila kamatuoran. Kung moana sila, if that is the truth and I will become like you, no thanks. Moana ang mga tao. You see? That's why Christ must be seen in us, mga kaigsuonan. Kay bisan pag unsa pakatami sa imong kamatuoran, kung ang nagsulti nga wa puy gugma, sultian di ka, di gihapon na mo'y pikto, mga kaigsuonan. You see? So ato makitaan, speak the truth in love. If you wanted to help people survive in their faith, speak the truth in love. Sometimes we must be firm. Sometimes we must be firm sa tuang pagtuo, pagbarog sa matuoran, mga kaigsuonan. But we must learn to love. Now look at this. May grow up into Him in all things, which is the head, even Christ. So we must help each other grow, mga kaigsuonan. You know, sa simbahan, ang simbahan, remember this, wala ta nangitag mga tao nga mga buutan. Wala ta nangitag mga tao nga mga buutan para mahimong ma-fit sa atong simbahan. Ma-fit sa ato ang pagtuno. We are looking for sinners who will be saved by grace, and by God's grace, kanang tawhana while listening sa message sa Ginoo will be transformed. We will be helping each other para matransform kita nga mahimo tang susama ni Jesus Christ. So sa diyang magsangyaw tas pulong sa Ginoo, we are inviting people to church. Wala ta nangitag mga taong tarong para atong makauban mga tarong, no. Kita man po, di man po tarong kung buto hunahunahon. But atong makita, mga kaigsuonan, we are looking for people to be with us, saved by the Lord Jesus Christ, og uban ta, magtinabangay ta nga matransform ang usag-usa. Mura bitaw nagkaminyo, no? Or kana bitaw manag-uya baka karon, or magtrato, magkarelasyon baka karon. Kabalo ka, sometimes ang sipyat sa mga tao, mga kaigsuonan, they are looking for their perfect fit. Ay, mangita kog laki nga perfect fit sa ako. Mangita kog bayi nga perfect fit sa ako. No? You see, if that is what you are looking for, maniguang ka na lang, di gyud ka makita. And sometimes after the wedding day makaingon ka, dili man ni mao akong gipangita. And sometimes sa dihang mag-uban na mo, makaingon ka nga dili man ni mao akong ideal man, akong ideal woman. Because that is not how the way relationship go. Unsaon man na para mahimong lig-on, mga kaigsuonan, man and woman must help each other grow to make the other pair fit alang sa iya. You see? So, if your partner is not like that, dili gakamit ang imuhang gitawag expectation, then pray for that person, help him or her to grow para mahimo mong magka-fit, mga kaigsunan. Relationship, marriage is helping each other grow, mga kaigsunan. You see, inana po sa simbahan. Sa simbahan, mga kaigsunan, katong mga taong mga badlongon, di tanto pahawaon, katong mga taong nga mga inana, di ito siya isyan. But we are helping each other to grow and to be like Christ para mahimong lig-on ang atong simbahan, mga kaigsunan. And in every relationship sa ito ang kinabuhi, inana po, sa itong pamilya, pananglita na kay anak, mga kaigsuonan nga badlongon. Imo bang gapuson imong anak dan imong isulod sako pag human din itabok nimog sapa na imo ding biyaan kay para mawa di na mo balik? Inana ba, no? We are praying for the children. We are offering that child to God nga Ginoo, baguhan ni Ginoo, luwasan ni Ginoo para mahimo siyang tarong ang iyang kinabuhi. You see? We do not send them away, but we pray for them and help them grow into a better person nga atong gitinguha nga mahimong tarong, mga kaigsuonan. And sa simbahan, that is how we survive. Ang family, that is how we survive, mga kaigsuonan. Kaya ang pamilya palang daano, kung naiaway gamay, bulag-bulag dayon, there will be no family nga mo-survive. But in the family, we pray for each other. We grow together, mga kaigsuonan. And that's the time our family are growing. That's the time church is growing because every member is helping each other to grow into the knowledge of the Lord Jesus Christ. Inana, mga kaigsuonan. Muna, sakit kay pamalandungon. Me as a pastor, if I can hear members of the church nga nagunay og away, nagunay nilibaka, nagunay og gitawag nga unsabay dinautay, instead of helping each other to grow, mga kaigsuonan. If you would speak amidst other people, can you help them grow through that? No, of course not.
You see, we must learn mga kaigsuunan to speak the truth in front of other people and do not destroy their testimony when you are in their back. You see? Ano, tanawa gani ang verse 16, last verse na itong pagkatanawon mga kaigsuunan. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, from whom the whole body fitly joined together. Look at that. From whom the whole body fitly joined together and compacted, meaning compacted yun, ligoon yung kaayo, na joined together, compacted pa yun, di nagit magabulang. That which every joint supplieth, look at that, every joint supplieth according to the effectual working in the measure of every part. Meaning mga kaigsuunan, panitan ka, duha ni. Dili pwede nga isa ray maghawid, ana lang. Kayo, isa lang ang effort, one way lang, luya. Kung duha ang maghawid mga kaigsuunan, mo gisuggest ato ang pulong, if we wanted to survive, mga kaigsuunan, we must hold on to each other mga kaigsuunan. Maghinawiray mga kaigsuunan para dili magkatibulaag. You see, relationship in the church, in the family, or relationship in courtship mga kaigsuunan is helping each other, holding each other mga kaigsuunan. Nga ato makitaan, dapat nga usahay manggod nga, di ba, makaingon ta nga, di ba, sa simbahan. I have heard people maingon nga ay sa simbahan manggod pastor kay wala manggod ko nila pansina, wa manggod nila higugmaa, wa manggod nila panggaa dito pastor. Then my question is, ikaw nag-ingon ka nga wa kanila higugmaa, wa kanila panggaa. Now my question for you, unsa pod ang imong gibuhat para ipakita pod nimo positively sa ilaha, actively ang imong gugma? Maybe ikaw pod mismo wa pod nimo kupti sila, wa po ka magpakita gugma sa ilaha, mauna nga wa pod mao nga maulaw pod sila higugma nimo. You see? No ato makita mga kaigsuunan that in the church it always takes two to tango mga kaigsuunan. Ato makita if there are conflicts sa simbahan, dili siya isalay-sala. Ato makita there are always conflict with both sides. And in all problems sa kalibutan, in the family, in anywhere, in the work, sagasa. That's why, when you say nga, ay, nibuhi siya sa kuha. Now, the question for you, have you done something nga nag-effort pa bagang mo hold on? Or naghulat ka nga ikaw mo'y hawiran? Ahigalaygson, it must be holding each other. Inana ang atong pag-survive o pag-strive sa simbahan mga kaigsunan. Dili ang pagdinaotay, dili ang pagsinakitay, apan ang pagkupot sa usag-usa. If we wanted to survive sa atong pagpangalagad sa Ginoo. And what will be the band? Kaning paghinawiray na pag ni band nga mao para dili magbulag. Let's continue to read. The Bible says, measure of every part, make it increase of the body unto the edifying of itself in love. Gugma. Mga kaigsunan, unsa man ang gugma? Usahay manggod ang sayop sa daghang mga katawhan, when we talk about love, they think that the fuzzy feeling or some state of mind ang imong paghigugma. Nasa imong hunahuna, gilove na ako nino. Love mga kaigsunan is what you do to people. You see? For God so loved the world. What did God do? He sent His Son. Tiyaw mo na? Now mga kaigsunan, you love someone, what did you do? What did you do to show that love mga kaigsunan? And I hope by the grace of God, we will learn to love actively, not passively. Lami kay ang pagdawat sa gugma mga kaigsunan. Pero, ato pong ipakita nga kita pod na higugman, we will give it back. Especially po sa tuong Ginoo. God loves us the most. Giyatag niya iyang bugtong gipakataong anak. The question is, how can we show God that we love Him in return? How can we show the church that we love God? And ato makita, we cannot survive without each other. Me as a pastor, I cannot survive without the church. I am not a one-man arsenal. I need the church. The church, I hope, needs me. And we are helping each other mga kaigsunan. Kabalo mo,
As a pastor, ang ako yung pinaka-dream is ang mga katawhan will be growing, mutubo sila into fine people nga magamit gyud sa Ginoo. That's my dream for them. And I have dedicated my life for those people, mga kaigsunan, studying for them and for the service sa Ginoo. And I hope kita pod sa usag-usa, we will help each other grow. If we wanted to thrive, if we wanted to survive, pinaagi lang ni ana kita maglahutay mga kaigsunan, pinaagi sa pagtinabangay sa usag-usa. Because we are the church, the body of Christ. The body must be united with one purpose, to glorify our Savior. Magampo kita. Amahan nga langit nun. Kami nagadayeg kanimo Ginoo tungod sa imong mga pulong nga gihatag kanamo. Salamat Lord sa paghatag og kaalam, paghatag Ginoong Dios og panalangin that we could understand more sa imong pulong. I pray that you would bless us. I pray that you would open opportunities for us para mas makaila pa gyud kanimo Ginoo. And Ginoo, help us to learn to show our love and appreciation for each other Ginoo. And show us, Lord, the way how to build up each other in love, Ginoo. Magkinabangay kami, Amahan, para mo-survive o mo-thrive kami pagpangalagad kanimo hangtod sa imong pagbalik until you will change us that we will become like you. Salamat sa imong kaayo, Ginoo. Bless these people tonight. Ligo nami in Jesus' precious name. Gipangayo nako kining tanan. Amen and amen. Amen. Salamat ug maayong gabi sa tanan. Salamat, Pastor.